tangasa i o lo ingoa apineru. Ia mo tu la yaso ona lai fasil silanga la iti o lo fia whaelo atu ia wale whangaso lo ingo polo kalami o le nei yaso. Ia o le toi titi lava tau nu mai le tama tai whai poipo ma ana woma mai. Ia tau nu mai lo le tama tai whai poipo. Ia ona amatalia loa lea o le sauninga o le tūwhatasinga o le ulungali fou. A mai ale sauninga o le tūwhatasinga o le ulungali fou. Ia ona ngai atu leo le ulungali fou ma o la ua woma mai. A wale pu e ina o asa i le nofoanga o lo whapena ua mai o na saunia. Ia o le taimi foi lea e avanoa e le venue receptions mo i tātou te mapu iai. Ia o le a maua e foi se tamawhatanga maa. Ia wa se whasiri ngā mālosi ia tātou talitali ai le toi taliu mai o le ulungali fou ma o la o woma mai. Ia o le ata tala e foi ma le pā le taimi lea. Ia e maua fua le vai suama le ma le vai mangalo. Ia o le vai o ona po le vai le mau ailanga sala le fai mai e istangasa. Ia e whataula vai o e lau whangupia. Vai le taimi tātou te tau nua i o se ia pā ia le tu lai lima i la fiafi. O na saufuli mai le o le pia ma lo whalo alse le lava. Se te whamanatu watu e a tātou tau nua i o te tau sangatupoi. A mai alu sauninga i tātou o mai o le venue o lo whapena na whai ai le reception. Tātou te mapu iai o le mau ai le tamatanga māma. Ia te tala i whai ma le pā. Ai maratua e fuli mai le vai somalia ma le vai maangalo ia le whangupia pe aki e tau makasau pia. Ia e whātau lava o elau pia le taimi tātou te tau nuha i o. Sa ia pā ia le tula e lima la fiafi. O na fuli mai le o le pia. Ia malau whalo alo lava. Ia se te wha umatuniti ia tātou whasiri silanga. Ia pia tātou tau nuha i o. Konnichiwa, ni hao, namaste. For those of you that don't know me, my name is Apineru, and I've got some good news and some bad news for you all. Bad news first is that I will be your MC for today. Good news is that the bride and her bridesmaids are on their way, and upon their arrival, we will commence with the ceremony, and at the conclusion of the ceremony, they will depart for the bridal party photos. And at the same time, the venue for the reception venue will be available for us. So I do encourage you all to head over to the reception venue, Manukau Event Center in Manukau. So there will be light refreshments available. The bar will be open as well. More bad news is that if you want to consume some alcohol, you will have to purchase your own from the time we get there until 5 p.m. And then it will be free. Everything else will be free. Fizzy drinks, soft drinks, water will be free. So you will hear from me again when we get to the venue. But for now, keep safe, keep dry, and we'll see you guys at the venue. That's I love it. Malesi tari wangalu, malesi me tau e tau na whaelo atu ia mo tatou whaleui ia o le whaitoa le tu atu o le tu anga vale pa e ulu whale mai le malu nei ia sa wale sao ai ia e tua ia tatou whale le ta ua malo whalo alo te lava. So for those of you that don't understand that, for our bathrooms, it's located here on the left-hand side of the building. So just go through the back doors and straight ahead here. It's located on this end of the building. If you have any more questions, then if you, yeah, just let me know. That's fine.
Ya, o te papelo ya tuma fatalo fatu tanto maftanga nei tuaso. Hasta ile tua ia ono faiona tanto poto mai fataluina for famoi moiole. So ya teila me se foi le mai tai ednu me ya so ia ile tua ia ono saulinga fapoiponga fafelo tua ile pa io tanto maftanga e fio le ngano pa io ie ono le aso le nei fafelo foi le pa ia ina lua ia e nane foi le suitu mai fafengaina mo to fritua so sto vino un fontato per lo imitato ma futa e moli mawina il fa mol fanau patalo pat foi fafelo ia tu le au me mai me se foi la wala ulia ai na ua ia mai sele io samo poto ia mali mori au mori tanto mafutanga le yaso te mana ia o le ua sauni ia te mai tai poi po mana na me mai e o fale mai tono le mauta nei ele ia au sauni au me mai ha pe foi ma flau ke o ia e mana ia tanto lala mai te lalo ia o la sauni la to e o fale mai tono le fale nei ma na fa lalo How can I love when I'm afraid to fall? Watching you set all of my doubts suddenly darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 mai le fa'aloalo ia o sauli le tamaita'i fa'aipoipo fale mai tonu le mauta nei ia ma te foi le au'ave keu fugala'au e fa'ilolo fifia ma lau samae le maise o lau patipati mo tamaita'i fa'aipoipo ao sauli o ia fale mai a tasi maflau keu
paso. Ile swap portamale ano malelano pa iya. Dan tanto sauni atu mula matendo nei sauni pa iya. Tumo le suo. Tanto sauni pagtaya lang at leyo le suo mo na nei. Saksalo ina o nei, saksalo ko ay ruwa. Yang may sila o may may mo mo. Yung patalo. Iya le suo le tato mo mo na le nei mo fa ma o le suo. Mo patalo mo fa mo na o nei. Nella sauna fai lo pasta ile tua. Che io mi sono dato pasta ile tua. Thank you so much. Thank you so much. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Yes, Lord. Yes, you are worthy, O Lord. You are worthy, Jesus. We exalt your wonderful name. Thank you for who you are, Lord. Thank you for loving us. Thank you for this wonderful gathering, wonderful fellowship that we have. As we are here to witness your faithfulness to Taylor and Edwin, Lord God. Thank you for bringing us today, Lord. You are our God. You are our Master. And thank you, Lord God. We honor you today, Lord. Papa, te tele lama te ma. E paia lama oe. E tau ia te oe le ia. E tau ia te oe le whama tūru e whane kama le tua. E tanai o whionga ngā whaia I mātou le ia ia i la o ia. You created us with praise. Oh, yes. And we thank you, Lord God. E paia ma whamaro oe le tua. A wai ma whama le sa. Whama pia ma hufio. I se nei sa winga le tua o atu sa atu. E mo lo sina te ngaina. Ai la o le. E tu mauro vi. Mo lo suafe Yesu. Amen. Amen. Ya. Ya le rita to la me ngalo patai. Hallelujah. Pere o fantasia nei tanto il lumore to mana nei fantasia le ri mo to matai fai poi ponei ele fai poi pomo fatia o sauni no mano nei lei la fatui le tua e fai lo mai ai fo ya te tanto le fantasia pa ia che riso nei caresia o tau le che riso nei saunina e ala lei non au yatu e tau sama ai kana I kalei o le lei e leo se me ma nei e le tau foi o so faia ai e faia ma nei nao ma fa o tau te lei ma le ava I le tua o leo o mai ai la o lei ia fai poipo ina I le nei sau na paia sili le mo fa po tonga Vai tanto, vai tomo le nei fatto tonga. Au iai se o ka fia le nei fatto I tonga ia faali mai nei lava. A fai e le faalia mai nei ia aua lava nei koe sa ua e whaapau. Ka hoka. Halo. Ia te siri le mo Taylor ma Edwin. O te matua whai atu nei fōi atu lua Taylor ma eten I lumo me tua. O rena te sila fia mea umalawa. O ia sila fia fōi le whenaina. O rea o lo sila I asu nei. Ai so lua o ana ioa se me tonu e te tau o ta fia I nei whai poiponga. Ia matua whaali mai nei lawa. O walo sila sila le atua I atu o lua. I o lua I lori nei. A fai me fai le fai koi ponga ia tusa ma le fionga le tua. Ua le fai koi poina o ua e ia. Malo o lua tamu fai e ati nae se ai o fau ia te riso I le file mu ma le lofa. Ok, ia o a. Taylor Edwin le lua. O wai loto ea I le tamaita nei o Edwin tia wolo a le. E fai maua ba fai koiko. Lua titu mau fatasi mai le nei fai koiponga pa ia. E tusa maalo le ri. E te alo fatu ia te ia. Pe mai, pe maroro o ia. E te furitua I whine e se umalawa. Ai tau lava o ia e tausi ai. Hauso I fua uma o rua. A whai e te. Ioi ai o me tani mai e te. Leo te se mai. Wai mai ki whai ke he reo no ma whaari e reo. Ia, mai sa pati mo teira.
Edwin Tiaboro Alec. O e roto ea I le leia iti o teila e whai mautane whai koiko. Lua te mau whatasi mai e le lei whai koiko ma ia e tusa maala o le li. E te osu stai pe ia te ia ma rofa whaaloalo ma tosi ia te ia. Pe mai pe malo ro o ia. E te putua I tane e se umalava ai tau lava o ia e te nofo ai au soi tua uma o lua. Alo, mas vai. Io se taua me o tanto saulingo te foai o te wala o tuai o aina te o ia le te mai kai o Edna ia fai te watu ia o teila le lua. Wa o te ma Edna le seki. Toia nai lute o nā ia lea o koe teila o loo taliki whae tūra whono. In a few minutes you will be called my son-in-law. But I just want to let you know this. With all my heart, my soul, and my mind, I have to present and give you my daughter to be your lawful wedded wife. O te o fwoi ngā tu o roto o lo tino mo lo mafu whau. E o fo atua atuai lo o whine a vea maua wā whai pupui. Tasi mea o te mo mia mai a te oe. O te le mo mia le te mao aina. O te le mo mia lo maros. Ai o te mo mia lo lofa, fa maoni lo wafi. One thing that I've asked of you, not your wealth, not your strength, but your true love for my Lord. May God bless you wedding today. Yeah, Mr. Patimo. Claudio Soldato Presidente, dottor Ismael
le yo sia, te mo te reina, chega, ma ene, o te toi whakanatu atu, o le atua o si te reina. Io salamo e paluiva fai u koe tōsu whai whapea. O te re tūma vaenga i la o te reina. O te re i liulanga, me upu ua pauatu no motu. O le covenant, e le pei o se contract, se nina o se patawina o se tāwale i e te umari. Le ai o le covenant ko le whengaina o le whaipoponga i luma o le atua. E tūmau, e permanent, e whamavau, mai e pa ia ko i luma o le atua. Wala watu mai whanau i te rio tuga i mai whamavau. Nani te alu whaisana. Te taime i ia a teila. O a o teila le lua. O te avea nei oe enem. Te a rolo. Te whaima o a wāwhai koe. O te tausi a te oe. I le lei po le leana. Ma woloa po le motiva. Ma e po le maloloina. O te lofa pea ma le lei a te oe. Mana lelei, ia so umoro ola. Se gana nale pule ale atua, e ale leoti, e tu e se nai ta ua. Te taimi. O au enem, si alolo, aleki. O te avene i oe teira le ua. Ma tane whai koe. O te tausia te oe, i le lelei ko le leana. Ma waloa ko le mutiva. Ma e ko le maloloina. O te alofa pea na lelei a te oe, ia so umolo wola. Se gana nale pule le atua, i le oti. E tu e se nai tāua. Se mana watu mama, pami o se o mai. Mama, o fosia e au lei. E la potpoto, e le ai soma sotana. O le whailonga o le alofa, e whakawau e le ima. Ia tu mau le alofa, ia te o. La o te talo, e whamahia e le mama. E te le kumalenga. Tua whaasai nei mama matoki. O le whailonga, o le alofa, o teira, ia ene. Le alofa koilea, o ene ia te. Ia whapaiaina nei mama. Ia malupuipuia, ki le mana o le utoto Yesu. O ina lepa ai, i o la lima, la tutte le mona per la suola, la tawina e la teatro. O la ua o le umani, o le fai tu. Ma tutti fa poi a te o le fatai, o no lo provision dei mama mata. Lo sua pa Yesu mato fatai tu. Amen.
Suina tulele mama. Swat folk sama. Yalo madengan payet. Yalo madengan payet. Pailongo logolofa. Pailongo logolofa. Malfa maltuina lakto toma. Suina tulele mama. Swat folk sama. Yalo madengan payet. Pailongo logolofa. Malfa maltuina lakto toma. Sila maetna. Whatsapp sila lumo de tua. Malay fa so. Wala fo ay ka o tonga. Paiya. O failoina, ile tsageina. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. Le tuo aperamos aku menyakopu. Le tuo sepenengo le tuo na ia whamanuia mai le aina mai lawa i amatama. O matutu ne ia whiawhi nei ma o oua. Whae no matu lima nei. A whiawhi o matutama. Whapa ia ina le umai fō. Le umai o e tupata sia o e whapa ia ina o e osi penenga mai la hua nei o so matutama. Ia teila e mese o e. Tamā matutu tano i le poto me le langi e whaia teila o i o le umu le ai. E taitani e la aina ma whapena. O na sāma pandi e la ua. O la ua o sumani. O whaama me ina e a mawhi. Whapena fwoi na fwai e poto e a e na whapena na vea. O sina ina. Tamama tu titano e na whaamaniana. Me lengi mai o whaamaniana e aso e. A mata tu na aso e nei le la savarina o la ua sumani fworo matutama. Matuti tatalo ma wala ura tuiro mana. O lo toto ya whapena o na huwina la ua whamanuia ya te la. Father, we pray. We call upon the name of Father. We pray for your wisdom and your knowledge, O Father. We also pray for the covering of your mighty blood of Jesus upon this family, O Father God. Bless them. Bless them. Bless them, O Father. Whamanuia la aina. Whamanuia la aina. Ni yaso matutama. Wafoi Nora whapena sa mawani la o ni la mawhutama neso ni. Ye iai oi no ngā tutoru wa a whapena o ngā tutoru oi i aina. E manuia me uma. What God has joined together, let no man separate.
Le whapena wha manuia, na ua lea somea, mai se whapotopo. O no oi Yesu o mātu, ole mātu wa au koe. Amen. Amen. Ito ko pa si Kaya Tua. Ya. Ilama. Amen. Wa sigo ni mtamta. Mtamta. Lewa. Mwana usiku ina mo. Ai ono mo ngani. Le nei. Ona woloto fatasi reiteila magene e mau fatasi nei fa koe po pa ia. Mau falia mai ai ona loto. Mau fa mau ni nei uma o le tua. Mane nei fa po tono. E falia foi no la fa tua, mane lo fo le tasi i le isi. I le tu fatasia o la lima, ma fa mau ina i le mama o le whenai. O te tau ai nei la ua tane mane amba fai koipo i swafo te ma mane alo mane nang pa ia amen o ila mo foi o fatasia ile tua o lava le pateina pe tsalaina i sitas ya me tau pati mo ila ua this is one of the favorite part of the service my sister what the atena termine to see them in the platform. Ya, le van a dar nosotros de a la configuración este le dice para o aquí la que se pisa hace. Eso el veo lo private para que si ya eso. Sabe ni falo longo e fico con il tuo. E una mia e una home se te dalla, ma se ti dalla in il tuo con facile mamma la ai. Tanto te una mia, e se ti au il tuo con una mega, ya. Saudi e falo longo. Un po' se ti au, ya fa pena una mai il tuo mo da o nei sulle ya passa po, te va. E la mai ti au tanto, ya. I will read from the English version. On the third day, a wedding took place at Cana in Galilee. Jesus' mother was there, and Jesus and his disciples went. When the wine was gone, Jesus' mother said to him, "They had no more wine." This is one of the familiar stories in the Bible. And I believe every churchgoer must know
this story. Tasi nei o kala e masani ai whalolongo tātou le whionga le tu. Mai rei asta ngata lotu e le i whaafunga ke no tātou umare iwa o umare kala. Le ua i whapena na whai e te riso na le liwa i e Yesu le vai e rema wena. Ai na tupu i to tono le whai tuko. Ke roko nei la uma teira ma enu. E moni a e mamaro le au fia o lo popo. A o lua tangata e te tau mo mea o no matua tatala i ege mo whao. O i ono tapa i o Yesu o e fia i e au wai i whaalawe ma porkalame a ainga e meisa i ona ainga. O lo au mai e se pe au tau o mo tato. O Yesu e ese le fia e relate ono tangata i ona ainga. O ipo i ono tau mai. O Yesu e fia e au wai i whai pepo. He loves to attend wedding. Ai au, o ia le na muai mo lia le uai tamai tai pai poi to tomo le pionga le atua i le uai pai poi ponga na whaia i to tomo le whaka anga i te. I na ua sira pia e le atua whanonoa a tamu e manau pia e a tamu sana teine. Sona paritua. Ona whaamoe ai le tua o a tamu ai whausia ema. Na na uma na whau ema a watu loa Yesu mo mori tama kai pai kwe. Mai a tamu o ke fōa i atu la wamarea. E uru ai pai koe ponga na whaia i le whoafoanga le. Ma le tele ma le ano noa i o isi mau pai koe ponga i le peka i le tuai. Sa i wawa i le tua. Isaiah, because wedding is one of the institutions that God installed and established in the Bible. Because He is the founder of this institution. O ia le na whawaina me leo pai koe. Me poi nai e ka tauna ame se pai koe mai pai se internal affairs. Because God didn't install this institution to be held or to be done in any office of the government. Has to be done properly in the presence of God. Le avanua le papelena sa papelana fu ine. Mu falu rumo le papela tawa ita i lo official man. Awan wa ese to fanya se wa muri ma poyo na to le ainga. Me se tela mai. La tu ke mana umbia le manu le. That's why we are here. Le tua nasa pai ponga mai ai pena na tua. Le wa fio mai anga ia ke biso. Le ra wa fio mai ke biso yo nei turi tinone. Wa ia au vai e pai ko. Alanga me ma mai yo au yo Yesu pai ko. Le wa pai tawa teila mai. This wedded couple, they had in their mind that they should invite Jesus. Na iai le la fofuanga. Ina ia la para uina Yesu pe para via Yesu i todo la pa. Le po ile pa tai le. E man via so se fai ko ponga e fai le pa le. Ya tatu mam la tala le. Mai bua ni me fia ta wa tu ya bua. A uma ia ko maro la ia le la. Mebu o le me sa ko ye le uma ki ile. Maula ai au ka pela fai puponga se o mai le fai puponga. Wa me sa ka pela na ina. They invited Jesus. That was the first thing. Ta tia ia le mamalo la wala uia tupu mai e pese ko e wo mai makanga.
But this is the most important invitation that they had in their mind. Ole ablo e tusi para dia. E pa pe atu ia ke misu a fio mai. Seila ma e ole taua leo lu mai. Ole manuia poi leo so se ai ko. Pe ai i le tapa ma le tele pai. Se loto e para au dia le hioro. Rona mua men pai e lu mai i le mai ai. They allowed Jesus to get involved. Hello, we mo le pamta. Na ngare ka te mala mala na ano wa pa matus pa ia wa uma le waina. Ele pa pera na uma le waina ona lo for no for ia le. No, they allowed Jesus to get involved. Ele pa pera na uma le waina ona sul solo la ia le alina de rua mai na mai. Tasi ale manatu Maria saya na o Yesu watani ko ina le papa. Eu ia pa mai Yesu ele yo no mai tute. Lo mai tuas. Ai fa mai le tala a Maria Yesu wa umare. Ya no. Mary wanted Jesus to get involved. Why? Porque telo tala. Avala via que masawa no Yesu a fio tuto. Ngofo ai ale pe ko nga abio ma pera ta to ya bai no ngofo ai pe ya ka ai mai foi pe ai ele ai ya se tu se aba no ya ke biso e nga yoi pe ya ke biso no na mama no na tautia. But this family, they paid the chance to Jesus. Pa pe ko awangi nga mabala rio ke biso e pima. If Jesus is not the Lord at all, he is not the Lord at all. Let Jesus get involved in your marriage. Because he really loves to show who he is. They obey Jesus. Ingo ko kupu pavika. Fala ku no Maria i ka. Ole mera ba feta la Yesu pai. Ma ba ye ele ngata na vai Yesu na la ku pata ba Yesu ina ya faali no mutau tia no no. Ai na kusita i ku Yesu. Amaleu sika. Ele se pa me. Me poida. Chega, me Pertala kuspai, oleh tua lubuyo kebisu, au kebisu oleh lubuyo letani, oleh tani oleh lubuyo leapa. Lonobi, faalomo nem ia tenga, faalomo tenga ia kebisu. Alemo amana oi tenga sini ia kebisu, faalomo ia kebisu. Ele lopo lamio na faalomo tenga ia ia. Amen. Ai Afrika lai ho Yesu. Umangi ko masa so longa mo ke ku besis. Ai paile me pa Yesu. Wa bena le ri ko ku besu mai. Sau ka malo yo e se poi pekro mo lai sau fine la tu e se pekro mo lai. Mo ba ya le ka pai fe ya ma ye de su e apo yo ma ko mo ko. Vai ka kia umangi ma. Once I get like Bishop, that's it. Whether you believe it or not, that settles it. Longa dua. Wala mea kuku inogo la ku mala wiyo. Pamali be their shame was removed. Kerole men maani mata na de pai kuku. Inga wa uma le ko la ko le tupa epe tupa ite. Aka pena be uma ia mumela kasi ama ia lawan luma tape na so se ainga fai piponga ile tape de ino ko ina. Pore ala bana le le yo me umela fai piponga ai asio kilo le wenga ole luma osala. Kai pe ya kulama le ka kusango. Ko aka pe na maka ngofia ai na lua. Ila mata ngofia le ngal kini ba le ngal kama
E o ai upu le tua. Se ngaro umanga mea pe ale na kala wa. Nang ko sa mo na wa ma tamal. Mea pe na ka pe ma ina ma fe fe ko ma. E bua kala mo po ye ke tai ba ai. Au ya ka pe ma ai sia. E ba ai ya ka sa mo la ko mea mea tu vai mai ke no rumo ai. So as if I ko ma. Ai o inga o kupu pakika. Sai yai le ati abesia le. Tila meten nga o ke risoa mati abesia le. Befo nga le ka ko pege ai sia. O ka ko sa ye ka ko ruma mata ngaya na sala para para. Ile vai vai ngo le la wangi bo na tuina na awa. Na fio me ake riso ma liu ko na toto. Wa abesia le ka ko ruma vai ka kata le ka wa ese ya tuolo. Amen. Lua me tu ina wa tu ina tino ke bisu. Malato fata ina ke bisu. Malato usitani upo ke bisu. They experienced the very first miracle Jesus had ever done. Nalato aya penalato experience ina se ba ai o lu ai ba pe ma amen ba pe ma me ku pu lu ai ma pe a mo fatta ina ke bisu amen so they have tasted such wine divinely provided na lato topo ina pe na lato tau pai se wena na matua man no na tape o le wai ngale ka pena la pa o le wai ngai algo ale o ie tawa ya e ya le invitation ka pena mata ale ta pena ke viso ina o ni liwe ke viso le wa e le ia ki suka e le ia ki kore e le ia ni mo kila na koki ko ina le fa mo ia le fa ma ai ai no divinely prepared divinely provided. Que ore mana na o que bicho. Po a mea e fa pena na o na mea ele. A o mo le mana le o que bicho. E a vai te na que bicho. E mo kwa ka ia me. A o iko. O lo fa ali mai. E a ko vai fia ta ka uma. Lama atala not to spare you when the wine in the Bible speaks of the joy. Tala noa la wena wena tala noa i o. Alo waka pe ngama ai na noa. Ale mata mo fina o le ele ke biso su ma. Oya. E punga pere o le na ngama po i o le. Ate. Amen. Last but not the least, they finally put their trust in Jesus when they beheld the glory of God. Kupu no me ka mai tu spai. O inga fa ele vai le pa manu o ke. Ai fa mai o tu ye mai fa tu o. Digo, devi o ka te vai pa manu le tua e o la maso sawa. Diga. You must put your trust in Jesus. Amen. There was suile le na wangi no mo ye. Bo mo ka ni po ile le. A ba ti le ka fa wa wo ya pe ya. O le ke ni. E ke ala ke fa ro mo mai pe ma wa e pa pe ma. E ke mo fa ka so ke ro. Amen. Ule lo fa tu ya ke biso. Ya me le le ya. E fa mo ye le tu lo. O lu nga le tu. Digo ko te tunu e a ma ko ta ke ta ma pa tai lo. Pa tai lo fe ta lai mai ya na to me se te ya e ne ye fi tu to ya ke ni. O le so ma au tu ai le pa se. Esa te fue para no y tú pasa por el enviazo. Terminé de
will surely come for me. Just as sure as my heart will someday be made anew, I know you love me. Just as I do love you. Just as I do love you. Just as sure as the test that made me perfect in your eyes and made her for a while, but by faith I shall survive. Just as sure as the rain falls on me, only to make me grow. No matter how I feel, live by what you know. Just as sure as triumphs come to pull me close to you. In your presence now I see a God I never knew. Just as sure as the touch from your hand can turn gray skies into blue, I know you love me. Just as I do love you. Love you and I trust you 'cause you know what's best for me. Even though the crowd sometimes gets loud, it's hard to hear you speak. Just as sure as your grace is faithful every time my faith will lose, I know you love me. Just as I do love you. Love you and I trust you 'cause you know what's best for me. Even though the crowd sometimes gets loud and it's hard to hear you speak. Just as sure as your grace is faithful even when my faith I lose, I know you love me. Just as I do love you. Just as I do love you. It is my honor and joy to present to you Mr. and Mrs. Leroy. ia
mai whawhera tui ala ua, mai sila mai e awheta tu talo le tua, tu maui atu oiro bilingu. Whawheta tire lava le mei aso, whawheta iwa, wina le mei sauni pa ia, tu whātasio o ina uonei, o ina ua le tane, ia mare ama. Whawheta tire tamā, whamanue ia teina me etne, me lia e meso la awa la inga pe ora upu tae au le mei, i whapena au la iengo ke riso, i tu tono le rei ainga, i whai Jesu ke riso, ma whamuri anga, i tu tono le ainga, awa ati la inga le mei aso, whawheta tire tamā, whamanue le mei pototonga umalawa, i anga le rei toi teina le mei mawhitanga, e meso le mātua ma iatu, i whamoe moe, i whaiuna i le sau i ma iemi, ia o e tamā, o Jesu, amen. Ya. Really something. Oh, I'm so much of this. Looks like we made it. Look how far we've come, baby. We might have took the long way. We knew we'd get there someday. They say I've never make it. Caroline Aleki, Zori, Renata, Tuba Aleki, Lakoi, Priscilla, Zahoro, Zahoro, Israel, Rotel, James Smith. Yeah, play my phone. Then I have to my work. I'm going to go to Brazil. I'm following the tour of the Patricia. And I was in the arena of the